Hola, ¿qué tal? Saludos a todos mis amigos sonideros, saludos a toda la bandota, saludos por parte de Pedro y Limón Sonido Rabioso. Y en esta ocasión vamos a comenzar con este nuevo tutorial. Vamos a hacer el efecto, lo que es el efecto de este sonido famoso, cómo es que lo ocupa en el estudio, bueno, él ocupa el Alesis Microvert 3 y el Yamaha. Un tiempo lo vimos también que ocupaba el Alesis, de hecho no tiene mucho que lo vimos, lo ocupaba el Alesis y ocupaba también el Studio 100. De hecho el Yamaha y el Studio 100 prácticamente hacen lo mismo, yo no le veo diferencia, pero bueno, vamos a hacer este efecto de voz, de sonido famoso. ¿Cómo es que lo vamos a hacer nada más con este procesador? Nada más con el puro Studio S100, el Digitech, para toda la bandota sonidera que nos ha estado pidiendo cómo hacer este efecto. Y bueno, pues mis amigos, vamos a comenzar. Lo primero que vamos a hacer es buscar un número y vamos a poner en este caso el número 15. Aquí lo vamos a poner, mis amigos sonideros. Después nos vamos a ir a Mix MIDI y en Mix MIDI tiene que estar en off. En off, bandota sonidera, ahí es a donde tiene que estar, ¿sale? Después nos vamos a configuración y en configuración le vamos a poner configuración 2. Configuración 2, C2. Es ahí donde lo vamos a poner, mis amigos sonideros. Ahora en el NGA vamos a buscar el P5. P5. Vamos a empezar a configurar este. Y en el param 1 le vamos a poner -1. Si tienes una voz muy delgada, te recomiendo que le pongas en el -2. Pero si tienes una voz gruesa, un poco gruesona, no muy delgada, le pones en el -1. En el param 2 le vamos a poner el número 3. En el param 3 no hay nada. En el param 4 le vamos a poner el 99%. Ahora nos vamos a ir a NGB y aquí vamos a poner el delay. Vamos a ir a D1. En el param 1 le vamos a poner el número 3. En el param 2 le vamos a poner 70. 70. En el param 3 le ponemos el número 60. Y en el param 4 le ponemos 10. 10. Ahí, mis amigos, bandota sonidera. Ahora nos vamos a ir en la ecualización. Le aplastamos una y le aplastamos 2 y nos aparece N9. En el N9 le vamos en el param 1 y aquí le vamos a poner en off. Así lo vamos a poner. En el param 2 lo vamos a dejar en el número 10. Nos regresamos a la ecualización y en el param 1 le vamos a poner en 0. En el param 2 le vamos a poner 9.9. En el param 3 le vamos a poner 4 y en el param 4 le vamos a poner 10. Ahí, mis amigos, lo vamos a dejar para que se escuche el efecto aproximadamente así como lo ocupa sonido famoso. Vamos a probarlo. Ok, dos. Ahí escuchamos que tenemos uno de pitch y tenemos el efecto que hace el Alesis Microvert 3 porque lo ocupa este y lo ocupamos, ya lo checamos cómo lo ocupa y lo hicimos en este procesador. ¿Sale? Ok, dos. Uno para adelante, nunca para atrás. Sonido famoso, ya va a tocar. Familia poderosa, ya va a gritar. Ahí está, mis amigos. Y por ejemplo, sus frases, cuando a veces él hace unas frases donde habla muy grueso, muy grueso, se oye ronca su voz, ya nada más él lo hace con su garganta para que se pueda escuchar, ¿no? Porque digan lo que digan. Ladren perras. Porque llegó papá. Ahí está, mis amigos. Ahí está prácticamente como es que él, ya si quieres guardar la voz, lo único que haces es poner el Store 1 y 2. Entonces ya en el número 15 tenemos nuestra voz, así como lo hacemos para toda la banda. Que se motive la banda. Puro para adelante, nunca para atrás. Sonido famoso, ya va a tocar. Familia poderosa, ya va a gritar.
Bueno, lo que queremos decirles es que no estamos imitando su voz, ¿sale? No estamos imitando su voz, lo que estamos haciendo es imitando los efectos que él ocupa. Él ocupa estos efectos, el delay, y lo ocupa de esta manera, como está configurado, y el pitch, que lo ocupa en 1. Mucha gente que puede tener la voz muy delgada puede ponerle NGA y le puede poner -2. Entonces ya se oía más gruesa. Puro para adelante, nunca para atrás. Sonido famoso, ya va a tocar. Familia poderosa, ya va a gritar. Bueno, ahí ya tenemos 5 de pitch. 6. Todo listo. Bueno, aproximadamente nosotros nos damos cuenta que nomás ocupa 1 de pitch. Puro para adelante, nunca para atrás. Sonido famoso, ya va a tocar. Familia poderosa, ya va a gritar. Ahí están mis amigos sonideros, a toda la bandota sonidera, les estamos mostrando cómo es que nada más con el Studio 100, con el puro procesador, el Studio 100, podemos hacer ese tipo de efectos. ¿Sale, mis amigos? Y bueno, pues ya si le quieres quitar el efecto, 2. ahí está, ya no tenemos nada de efecto. Le ponemos el efecto para que se escuche. Todo listo ya. Damas y caballeros, sonido famoso. Es así como lo ocupa. Él ocupa el Alesis Microver 3 y el Yamaha. Últimamente lo hemos visto trabajar con el Studio 100. Pero bueno, ahí están las configuraciones, mis amigos, para toda la bandota sonidera, para que con un solo procesador pueda hacer ese efecto de voz como lo hace Sonido Famoso. Mis amigos, ya los tenemos. Vamos a estar subiendo más videos sobre el Studio 100, así que aquí en la cajita de comentarios, los que quieran, ahorita vamos a tener el Studio 100, vamos a estar trabajando mucho con el Studio 100, ¿sale, mis amigos? Vamos a estar haciendo muchos del Studio 100 para toda la bandota y ustedes nos van diciendo cuáles. ¿Sale, mis amigos? Ya sabes, suscríbete al canal, dale like y activa la campanita de notificaciones para que cada que subamos un video te llegue. ¿Sale, mis amigos? Nos vemos hasta la próxima.